caan ṭha a kan pe i amah thangṭhat kho ding in lam a kan hruaitu kan Pathian si caah hmasa bik kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Nihin hi thawngṭha chim lai seh ka thin a phan pah zeimi ka ti ka khua rumro sik le hi nan kut hna rak kik cio ma kik cio lo dek. Pathian biachim hi zeidang holh sawsawh bantuk si lo le duh pawn holh awk zong a ṭhami si lo caah hin vei ah i relrin zong a hau. A nungmi Pathian bia si caah kha caah a thlacamnak te zong in rak ka bawm u law nan thinlung te kha ti kha van chim ka duh. Cun a Bible ka rel hlan ah lawmhnak tawite chim ka duh. Nihin hi kan pastor te an pathum te in an um ko nain anmah hmanh caan an ting lo kan theih. Khual an tlawng pah, an re thei tuk i kum khat a voi li nga thawngṭha kha khalawng an chim kho. Tuzan lei zongah caan pulpit committee kan pa to ten an van ka thiah an ka hoih ve caah an cungah kai lawm tuk ti kha ka chim duh. Cun tuzan lei hi situ kum chungah zarhpini a voi linak kan si biakinn kan khat. Cucaah cun kum thar a si bantuk hin kum a thar ruangah ti si lem loin Pathian len a lawm ko selaw, i hnek zong i hne ko tuah u selaw, pawcawmnak rian ah zingka alarm kan a ching i kan huam nu huam lo zong kan thawh peng bantukin Pathian biak zong i hnek deuh kan hau ko ti ka thinlung um ngai. Cathiang rel zong kan hnek deuh hau ko. Thlacam zong kan huam lo zong kan hnek deuh hau ko. Cuti kan hnek ṭualmal ahcun vei ah Pathian nih zeitemawng rian a ṭuan ko lai ti kha ka thinlung um ngai i atu bantuk tein tu kum kum thluang chuat kan kalnak hmailei zongah Bawipa thangṭhat hi zaanghlei cawi ko hna seh ti te kha tawite chim ka duhmi si. Le Bible ca hi kai thimmi hi a caang hi ka rel lai i a pa tum le a ṭial nih zaangfahnak in ka relmi te ka phau puan ah an van ka kah piak te lai i vei kha ka van rel ta lai. Number number a ngan 14 a hme 8 zawn kha ka van rel ta lai. Ka van chimmi te kha an van ka kah piak te lai. Bawipa cu kan cungah aa lawm ahcun hi ram chungah cun a kan luhpi lai i a kan pek lai. Cawhnuk le khuaihliti in a luangmi ram a si ko. Cucun a pahnihnak rel ka duhmi cu Hebru dal 12 caang 1 le caang 2 kha si lai. Hi tluk in vanrang zat in a tammi tette bu nih khan kannih cu an kan kulh. Cucaah cun lam a kan dawntu thil paohpaoh le kan tlaihchan pengmi sualnak vialte kha hlaw hna u sih law kan hmai i chiahmi tlik zuamnak ah i zuam u sih. Jesuh kha fek tein i zohchih u sih. Amah cungah cun kan zumhnak cu a hramthawk in a dongh tiang a um. Le Cathiang kan relmi tuzan lei caan ah thar Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Le Cathiang kai thimmi tete um nain kha cu a herh ka van ti caan ah ka van chim te lai, zaangfah an van ka kah piak te lai. Patum le a ṭial cungah kai lawm. Le zaangfahnak tein kan nawl hna. A nawl ngeihnak te a kik pa le van dir ta u, kan a pumhnak hi pakhat a si cang le ṭhut a har ngai la. Ka thawng ṭha chimmi pakhat le cheu zong a rau kho mi si, kai fiang ve lo keimah zong. Kha ca khan vei ah tlawmpal te van dir ta u law kan pastor te chim lo. Nihin thawng ṭha biachim cu ṭha ti bang ka ngeih la tiah na pawngkam te kha van chim van chim ta. Nihin thawng ṭha chim cu ṭha ti ka ngeih ko la ti na pawng ṭhumi ka van ti ta. Si. Kha siseh, kai lawm, van ṭhu ko sih. Thawng ṭha chim ah hin aw caan tampi cu kan ngai lo le kanmah cu kan ṭhu ko nain kan thinlung hi a kaa kip ram hna kan vaihter, ngahring hna kan dawiter. Mah caah kanmah kan ngeih lo pin hin pawngkam hi a caan cun hnahnawh kan pek pah hna caah khan ka thawng ṭha chim nan ngai lo sual lai ti ka phan pah caah khan khate ka van in tuahter kan nawlmi hna si. Le Laimi tleicia kan pa pakhat atu hin hika hin a fapa Upa Van Bawi Cung um ko, Reverend Dr. John Cuai Sang nih a rak chim an timi cu COTR kan timi chat on drug nih a ti. Hla an a thawh peng mi cu kan himnak lung Jesuh a si timi hi an a thawh peng. UPC nih an a thawh pengmi hla cu zeidang hla sa bal lo ti, a min a ṭha Bawi Jesuh kha ka dawt ngaingai a min ti kha an a thawh peng ti. Baptist pawl nih an a thawhmi zei a si ti ahcun kan Kawlmi kan pa ka ho si kan hngal lo, a duh lo rian kha kan ṭuan timi hla kha Baptist nih an a thawh peng ti le ma cucu zeidak a chim duhmi si hnga ka fiang ve lo. Le ka chim duhmi cu Laitlang kan khua khua kip in kan sin hna i kan a thei bal hna lo. Pathian nih khuaruahhar in rian a ṭuan i American ram vawlei cungah vanram changtu timi American a kan tonter i. Dr. Cuai Sang na ti bantukin a min a ṭha Bawi Jesuh kha ka dawt ngaingai a min timi hla a duhmi zong kan um khalawngte a duhmi zong kan um kan himnak lung Jesuh si timi lawngte a duhmi hla zong kha ai thawh duhmi zong kan um i kan kawlmi kan pa ho si ti kan hngal lo timi zong kha khalawngte kan um. Asinain kan van a ton tikah Khrihfabu pakhat chungah khua kan sak tikah hin lungput cu ai dang la ti cu a fiang. Kan ruah ning ai dang la ti cu a fiang cia. Pathian kan zumh ning zong hi ai dang la ti cu a fiang cia. Sihmanhsehlaw kha vialte chungin hika CBMC kan um hna. Pastor te kuttang te nawl ngai tein kan um hna i Pathian bia kan hrawm hna i hihi ka van chim duhmi zei si ti ahcun lungrual kan hau. Cucun pakhat le pakhat zong hi i theihthiam, pakhat le pakhat zong hi hmuhpiak zia thiam i mit kau deuh in au i thinlung zong ka pical deuh neih kan hau ti kha Sa Cuai Sang nih a chim bantuk khan khate kha ka thinlung a chuak ngaimi si. Le a pakhatnak ah kum thar kan luhka si caah hin kai lawmhnak pakhat te chim ka duh. Kan hnulei ah annual meeting report peknak kan tuah i zeitluk in dah Pathian sinah CBMC hi chaw nan pek ti hi kan hnulei report a hmumi vialte nih kan theih dih. Kan pastor te zong an lawm taktak. Kanmah upa hruaitu zong kan lawm taktak. Kan senior na kan chimh tawn. Amah GS a ṭuan lio ah hin Reverend Dr. Cung Lian Hup cu mission director si i percent ṭeih in tuak tikah CBC zuat e ram chungah cheuhra cheukhat a pe tam bik CBMC nan si tiah a kan ti ti. Le cucu hiti kan chim tik online a ngaimi zong nih theihthiam dingah ka chim duhmi cu i phorhlawt ti si loin kan khuasak ning kan a thei, kan hmuhmi phaisa ai thei ko, hlawh ai thei ko, a ṭih ci a zeizat kan hmuh ti kan a theih lo hmanh ah kan income hi a hrawnghrang cun ai thei nain CBMC zeitluk in dah chaw nan pek ti hi khuaruahhar taktak a si. I lawmh lo awk bak a ṭha lo. Le a cheu cu nan hmuhmi leng hna nan pek lai ti ka ruat. Zeicahtiah member 500 nih million pakhat deng hna kan hmuhmi hi Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun te khi thong thum reng lo kan si an ti. Nai an budget ka hal hna i 3.5 million an ti rua ka ti. Member ning kan tuak ahcun kanmah kan tam deuh ṭhiamṭhiam. Le ka hei chim duhmi cu cucaah tukum kan kalnak ding hmailei zongah atu bantuk tein Bawipa ram caah nan pekmi hi a sunglawi tuk. Keimah hi a pe kho lo ka si hi chim ding ah hin kai tlak lo nain a pemi nan cungah khan keimah pumpang kai lawmh tuk ve caah khate kha langhter ka duh. Le peknak kong cu Malakhi a ngan pathum ah kan hmu ko, kan rel dihmi si, ka chim ti la lo, Bawipa nih kan hneksak tu a ti caah. Le cu kong he pehtlai tawi te hmasa chim ka duhmi cu cheuhra cheukhat a petu minthang pathum kong chim ta ka duh. A pakhatnak ah cheuhra cheukhat a petu Reverend Dr. Rick, Will, Rick Warren kong hi pakhatnak ah chim ka duh. Rick Warren hi a bik kan pa tawk te nih an theih tuk mi kha sala le anmah nih atu lio ah pastor minthang taktak a si vawlei cungah. Amah hi a tuanbia tawite chim ka duhmi cu Southern Baptist pastor a fapa rak si i Southern Western Theological Seminary Fort Worth ah PhD a rak kai lio hun an ti. A cazohnak khaan chungah American map ai hun i Bawipa hi PhD sian ka dih tikah khoika dah na rian ṭuan si ti na ka duh tiah zan chiar te bak thinlung tak in thlacam an ti. Le sianginn a van dih in a nupi he California State i Los Angeles a thlang le Redwood timi valley ah Pathian rian ṭuan ding an thawh i an nupa in an neihmi hi motor chia te pakhat lawng an neih ti si. Cu cun an phan i kha khan phaisa zong an nei lo, asinain inn hlan a hauh ve caah zumh ngamnak in inn hlanhtu inn a hlantu hna sinah an va kal i cu ahcun a chimmi cu kannih nupa he Bawipa rian ṭuan ding a rami kan si, naihmi zong kan nei lo, atu member zong kan nei lo, atu kan ra ti le a cheu nih cu zia hi Rick Warren hi a hrut hnga maw an ti ti si. Mah khan inn hlantu pa nih a kudawng ah an thil chiahnak ah a kalpi hna i a motor in an kal lio ah lampi ah cun Rick Warren a halmi cu cupa cu khoika member dah na si tiah a hal i khoika member hmanh ka lut lo a ti. A thawhmi cu ka member number pakhatnak na si Rick Warren nih a ti le cu ahcun a pakhatnak bik a member si. A hnu cun cupa cu bochanmi taktak a hruaitu ah a member chungah a si ti si. Le mah khan a tawinak ka van chim lai i Khrihfabu cu ahcun Saddleback Community Church timi kha a van dir i an nupa te cun cu ahcun member pakhat cun an thok i cu ahcun duhsa tein Bawipa rian a van ṭuan i ca pahnih cauk a ṭial i cucu cauk pakhat cu 1995 khan a ṭial ti Purpose Driven Church timi a ṭial. Kum 2002 ah khan The Purpose Driven Life timi cauk a ṭial i an duh tuk i vawlei cung i a phunkip nih biaknak kan ti te kanmah Khrihfa an cawk tuk ah hin million tam tuk an cawk i phaisa tam tuk a hmuh ti si le a tir tein Pathian sinah zumh awk tlak te bak in cheuhra cheukhat a pek i cauk a van ṭialmi kha tam tuk million a van hmu i best seller ah a van chuah tikah cauk kha cu ahcun kum khat i a lahkhah hi ting khat le thong hra an pek i Rick Warren nih a khirh hna an ti a la ti lo. Cun kum 25 a liam ci a lahkhah vialte kha a khirh viar hna an ti. Cucun a hmuhmi chungin 10% lawng amah ca ai chiah i 90% hi cheuhra cheukhat le Bawipa rianṭuannak ca a hman i kum 2004 ah khan million 13 Pathian sinah chaw pek ti si. Le an ti phahmi cu Rick Warren le a nupi cu cheuhra cheukhat Pathian sinah a lettu tiah hi hna nupa an ti hna ti si. Le cucu cu tluk i Pathian nih thluachuah a peknak cu cheuhra cheukhat hmaan tein a pek ruangah Rick Warren hi a minthannak pakhat cun cauk a ṭialmi ruang zong a si nain ti kha an ṭialmi si. Cun a pahnihnak ah Mr. Colgate timi hi a liamcia kum zahnih lio ah misifak tlangval te si. Cucu hasi le catpiat a tuah i cucu Colgate brand, Colgate company a nei i mirum taktak a van i chuah an ti hnu ah cuka te cun zeithlah tuah ti ahcun cheuhra cheukhat hi a hmuhmi in 10% a pek an ti. Tlawmpal ah 20% a kai, 30% a kai, 40% tiah a pek thluahmah i cu ahcun thluachuah hi Bawipa nih a lat in a cham chin lengmang i a hnu ahcun cu a tuanbia an ṭial bakmi mu 100% a pek ti si ko cu teh. A hnu ahcun a hmuhmi dihlak kha fang khat hmanh ngan loin Bawipa sin i pek kha zeitluk in dah Bawipa nih thluachuah a um ti kha a fian caah 100% bak a pek ti si. Rengkun i a lungṭhawng CPPU Karen Mission khompawng zong ah khin amah nih hin Mr. Colgate nih mission building ngan pi a sak atu zong um ko ti si. Cucu a theimi nih an chimmi si. A pathumnak ah oatmeal company, oatmeal kan ti la ma kan fale OAT hi zeitin dah chuah si oatmeal te ko company a neitu William Oat timi pa hi cu company a nei le company a thok ka te zumh awk tlak tein cheuhra cheukhat a pek ti si. A hnu ah khan 80% tiang a pek i a thih lai ah cun a ning bakin 100% cheuhra cheukhat a pek ve ti si le a chimmi biaroling cu Pathian hi ti pek le ka zuamcawh nain zuamcawh khawh ding Pathian si lo. Zeicah ka tei la ka ti le ka pek deuhdeuh ka pek deuhdeuh i a hnu ah 100% ka hmuhmi ka pek dih zongah zeiti hmanh Pathian nih tei awk a ṭha lo tiah Mr. William O nih cun a ti ti si. Le ka chim duhmi cu mah hna pathum kha cheuhra cheukhat pek kong ah cutluk i minthangmi an kong ni ni tiang an chimmi hna an si. Le ka chim duhmi cu atu ka biahmai si ka chim cang bantuk khan zeitluk in dah CBMC hi kanmah kan si tawk in kan pek. Anmah bantukin a million cun kan pe kho lai lo nain chim duhmi cu kan hmuhmi chung kan income te ka chim duhmi cu si. Le amah tu cu kan pek tik bal ah hin kan thinlung put i tlawm te kei cu a hmaan deuh hau rua ti ka ruahmi tu cu cheuhra cheukhat Bawipa nih ka pe u ka ta si ti caah hin a kan pek ṭhan ve la ti ruah tu khan cun thinlung pu hlah usila kan put sual ahcun tahchunhnak ah ṭhan ka pek lai i ṭhan bak ka let ve seh ti bantuk ti si lo khin amah chaw si ca tu hin lungthiang tein amah ta cu ka pek ding bak a si timi lungput in kan pek tu ah hin keimah pumpak ka ruah ning ahcun a dik deuh la ti ka ruah. Le cu ahcun thluachuah a kan pek ṭhiamṭhiam fawn lai, a kan leh ṭhiamṭhiam fawn la. Kha ca tukum chung kan kalnak zong ah hin atu ka van chimmi a minung pathum nih cheuhra cheukhat an pek kong ka van chim i CBMC zong Bawipa nih lam kan hruai selaw atu kum chung zong ah Bawipa bochannak he kan budget tingkua kan i tinh. Nikum ah tingriat kan i tinh i Bawipa nih tingkua le cheu dengmang kan pek i tukum ah tingkua kan i tinh i kan senior nih chun mang manh ningmi cu million pakhat hi cu kung vui vui chin le cun hmu te u a ti. Cucu Bawipa bochannak he Hmaan hmaan tein ho paoh nih kan pek viar si si ahcun 1 million zong kan hmuh khawh. Cucu Bawipa nawl a si. Cun hika member kan dihlak zong kha kan biapi ve ti te kha a peknak kong ah lawmhnak chim pah tein cuti cu kai lawmhnak langhter ka van duhmi si. Cun a pahnihnak ah chim ka duhmi atu lio ral kan tuk lio si i hiti van chim tikah hin pulpit cung hna in zei kan ti lai a nuam pah lo i asinain a caan ah kan van telh sual ah a ruah zia zong kha van thiam te ko selaw. Atu Bible ca pakhat ka relmi ah khan Bawipa cu kan cungah ai lawm ahcun a ti. Hi ram chungah hin kan lut lai i a kan pek ko lai. Cawhnuk le khuan hleitin a luan a luangmi ram a si ko tiah number a ngan 14 a hme pariat in kan van relmi kha si. Le hihi Israel mi kha Pathian in Moses hmangin Kanaan ram luhpi dingah cawhnuk le khuaihliti a luangmi ram co dingah bia kamh hna i an kal i cu i an luh an i timhnak kong i kha khan Pathian bia a si. Le a tawinak tein number a ngan 12, 13, 14 chungah khan an um i a kan rel cia dih si ko lai caah cu ram ah cu an luh tikah hin a thawhmi cu a hmasa bik ah Moses kha Bawipa nih Israel mi hruaitu a hman. Mah kha Miriam le Aaron an hnah chuak i cu ahcun Moses lawng ma Pathian a hman khawh zeiruang kanmah zong zong ai lang ve ko lo an ti tikah Bawipa thinhar Moses siseh Miriam siseh Aaron siseh an pathum an a kawh hna i Bawipa na ra tuah a ti hna i cu an va kal i cu ah a timi cu zeiruang ah dah Moses ka sal ka hmanmi cungah nan chim a tam nan zaimi kha keimah nih ka hmuh cang cucaah a ti Bawipa nih dan a tat hna i cu Miriam cu thinghmui hma cu bak ah cu thinghmui na tlun i a rang viar le kha khan Aaron nih a thawhmi cu Moses sinah Bawipa tiah hong kan nawlpiak ko na cungah sualnak kan tuahmi ti a nawl i cu ahcun Moses nih Pathian sinah thla a campiak i Miriam kha thinghmui a dam nakhnga cucu Kanaan ram luhnak an kal i ramcar chung an um lio si. Bawipa nih a lehmi zei si ti ahcun Miriam hi a ti a thinghmui cu a dam lai nain a pa nih a ti cu a pa nih a cil chak seh ti cu hnu ah cun khualeng ah ni sarih chuah u ti ni sarih hnu lawnglawng ah luh ṭhan u Israel mi bu chungah cu hnu lawnglawng a thinghmui a dam lai ti Miriam cu cu ahcun Pathian bia bantukin ni sarih chung a leng an chuai cu chung vialte Israel mipi nih kar khat hmanh an kar kho lo Miriam ruangah mu zei ruangah Miriam an ngang cu ni sarih chung ni sarih a tlin hnuah Bawipa bia bantuk Miriam cu a thinghmui a thiang i mipi chungah an luh ṭhan i khatakhan Kanaan ram lei ah kalnak kha an i tim tuah. Le Bawipa kha Moses sinah ai lang ṭhan i Israel miphun 12 chungah hruaitu vialte phun khat in pakhat cio thim hna law kan pekmi hna ram Kanaan ram hi zeidah lo va ngia hna seh ti ram ngiatu Moses na thim hna i 12 a thlah hna. An va ngia te a cu a timi hna cu an ram hi a ṭha ma ṭhalo, an inn le an lo a ṭha ma ṭhalo, an minung an tam an tlawm, an ṭhawng ma ṭhawng lo. Cun Kanaan ram i misur an cinmi hi a ṭhat ma ṭhat lo nan van phurh la tiah bia a cah hna i Moses nih minung 12 cu ram ngiat awk an kal. An va kal an va ngiat i a ram cu a ṭha taktak misur bor khat hi minung pahnih bak in an zawn. Cu cu an hong kir i zeitindah minung pahra nih Moses le Aaron sinah report an pek ti si ahcun na kan thlahnak ram cu ram ṭha si. Vei ah misur hang misur thei kan rak phutmi tale ti zong hi an si ko hi a ṭha tuk. Asinain kanmah co ding ram a si lo an ti. Ṭih an nung tuk. Anak fale hi an ngan tuk le an hmai hin minung zong kan lo lo. Kannih cu khaubawk bantuk kan si. Cucaah cun kan kal kho la lo an ti. Israel mipi cu bak cun an ṭap dih i cu tluk i ṭih a nungmi ram ah cun maw Bawipa nih a kan hruai Moses an zai hnawh hoi. Egypt ram ah khan ziah kan um ko lo zei ruang dah Egypt ram na kan chuahpi atu cu tluk i ram ṭih a nungmi zeitindah kan kal khawh lai kan fale zong kanmah zong kan thi dih ṭung lai tiah an zai i cu ahcun Moses nih Bawipa sinah a chawnh i Awka khan Kaleb minung pahra nih report an pekmi khan negative lei in report an pek i atu holh cun dalan dalan kan ti la cu dalan an ṭuan. Bawipa ca dalan an si mah hna pahra kha. Asinain Kaleb nih Kaleb nih a thawhmi hna cu Judah hrin sungin Kaleb nih khah keimah report ka van pe ta lai. Atu i Moses nih na kan thlahnak ram kan va kal. An ram a ṭha. Asinain kan tei bak la ti. Zeicah kanmah caah Bawipa nih a kan pekmi si atu kal u selaw fawi tein kan lak khawh ko lai tiah Bawipa duh ningin report hmaan tein a pek hna i asinain minung pahra nih report ṭhalo an rak pek hmasa caah khan Israel mipi kha an ngaihchia tuk an au an ṭap i Pathian sinah an vuivai i kha khan Moses nih cu ahcun Bawipa a chawnhpiak hna i zeitindah Bawipa nih a ti Moses sinah Voi zeizat dah ka sal Israel mi nih ka nawlbia an buar lai. Cucaah cun ka nawl an buar caah ti lampi ah anmah vialte kha Kaleb le Joshua dah ti lo cu an thi dih la ti. Kanaan ram ahohmanh an phan la lo. Zei ruangah ka bia an el ruangah an zumh lo ruangah Cawhnuk le khuaihliti a luangmi ram ah a phan ding cu Joshua le Kaleb lawng lawng an phan lai tiah a ti i cu ahcun Israel mipi cu a donghnak lei i number a ngan 37 kan zoh tikah kai ram ngiatu minung pahra zong ning loin Pathian duh lo ningin negative in bia an chim ruangah bia an porh ruangah rai nih a tongh hna i rai in an thi. Joshua le Kaleb lawnglawng an luat ti kha kan hmuh. Cu Kanaan ram a comi zong a lutmi zong Joshua le Kaleb lawng an si. An fale kum 20 tang lampi a chuakmi dah ti lo cu kha vialte Israel mipi kha ramcar chungah an thi viar ti kha hika ah Pathian bia kan hmuh. Zei ruangah? Bawipa an lawmhter lo caah. Bawipa kha kan cung aa lawmh ahcun hi ram hi a kan pek ko lai. Cawhnuk le khuai le tin a luangmi ram dawkaw si timi kha kha pawl vialte nih report ning loin an pek ruangah Bawipa caah dalan an ṭuan ruangah anmah pahra zong rai in Bawipa nih a thah hna i Israel mipi zong cawhnuk khuai le ti a luangmi Kanaan ram co kho loin lampi ah an thi dih ti kha a Pathian bia in a kan cawnpiakmi si. Le cucaah Bawipa an lawmhter lo caah Bawipa kan lawmhter ahcun hi ram chungah hin cawhnuk le khuai le ti a luangmi ram ah kan luhpi ko lai tiah an ti nain Israel mipi nih Bawipa an doh caah ramcar chungah khat khan a thihnak an huai Joshua le Kaleb lawnglawng nih Kanaan ram an co ti kha hika number cauk chungah kan hmuhmi si. Le cucaah chim ka duhmi cu khakha Pathian bia a si. Atu lio kan theih dih kan ram ah kan tonmi thil kan theih viar telh awk zong cu a ṭhat pah lo caah atu kan ram sining kan hmuh dih. Nin nih a khuaruahhar simi cu thawngṭha timi hi nin nin zei thla si cang ti ahcun kan vawlei ai thlen ning mu. CDF nih PDF nih ralkap cu an thah hna ti do thawngṭha a cang cu tu hin khuaruahhar sining cu thawngṭha kan timi Pathian thawngṭha hi nin ni hin hi thawngṭha a si ti lo atu kan ram sining ah ralkap cuzat an thi cuzat cu bom an puah hna le a cuzat cu an lotlau an thi ti do nin ah thawngṭha si cang ho kan vawlei sining hi mu le cucaah kan ram ah atu bantuk dohnak hi tluk in ralhrang an kan tuah i kan inn le kan lo an kan khangh piak kan pastor an kan thah piak an kutdong tiang an kan cik piak kan biaknak an kan hrawh Chin miphun um hna hlah seh ti tiang a kan tuahmi ralkap an si. Le thawngṭha chimtu a cheu nih cun na ral kha va dawn ti le atu lio ah hin Min Aung Hlan caan ah hin thlacam hi zeitik in dah kan cam hnga ka ka lung fiang bak lo. Aw an thinlung a thleng hna seh ti cun cam khawh si e. Asinain Min Aung Hlan nih Bawipa thluachuah pe law daw ko kan ca hin vei ah ṭhanchoter chin lengmang ti hna cu a camcam ding si lo cu hi tluk a kan thatmi si caah le ka chim duhmi cu kan ram dothlennak kan tuah lio si tik zong ah hin a herh ngai ngaimi cu a pakhatnak bik ah kan teinak hi meithal a si lo bom zong a si lo hriamnam zong a si lo cucu kan thawh ko lai atu zong kan thawh cuahmah kan tho la lo tinak si lo kan si khawh chung chawva kan kan thawh la kan ṭang la thinlung ruahnak zong kan ṭang lai asinain teinak taktak cu Bawipa lawnglawng si Pathian bia Bawipa a lung kan lawmhter ahcun Kanaan ram chung cawhnuk le khuai le ti a luangmi ram ah hin kan lut kho ko lai ti cu an lawmhter lo caah dawh Israel mipi vialte ramcar an thi dih ko cu. Kan ram dothlennak zong hi ti u keimah ka hmuh ve ning ah Bawipa kan lawmhter hmasa lo ahcun minung sinak lawng i kan cawl peng cun kan tei la lo. A pakhatnak bik ah Pathian Bawipa nangmah thawng na si tiah Bawipa kha number pakhatnak ah amah nih kan teipiak seh tiah amah kha pakhatnak ah kan sawm kha a herhmi si. Cu hnuah a van zul ding cu phaisa thawh, hriamnam, a herh herh ning in pehzulh kha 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 a biapi mi si. Kha ca Bawipa lawmhter kha a biapi taktak si caah kannih Chin mi zong nih ni nih CBMC member zong nih a pakhatnak bia herhmi cu Bawipa lawmhter si. Bawipa kan lawmhter lo si ahcun kan hlawhtling la lo. Cu thachiatnak si lo, Pathian bia ummi si ko. Dothlennak kan timi zong hi phaisa kan thawh bak lai. Tukum hna cu kan theih atu ah election tu an tim. Asinain biatak te NUG lei zong nih tlangcung mi nih atu CNF zong nih a phunphun in tukum kan tei lan ti ve. Hi kan thlacamnak cu a pakhatnak ah kan thlacamnak Pathian kan i bochanmi a pakhatnak siseh Bawipa lawmhter le a lungton hi a pakhatnak bia kan ral teinak zong ah zuam usih. Cu hnu ah thawhbur in ṭang chih usih. Thinlung ruahnak zong in cuti kan ṭan si ahcun atu Kawl ralhrang hi Bawipa nih a kan teipiak hrimhrim lai. Cucu Pathian bia fiang tein kan hmuhmi si. Cuti ka ti tikah phaisa thawh lo hna a chim ti hna a ruat sual hau. Phaisa kan ṭang chin lengmang la. Chim duhmi cu Bawipa kha pakhatnak tu kan chiah a hau. Bawipa tu kha kan lawmhter a hau. Zeicahtiah number chungah fiang tein kan hmuh ko caah Israel mipi nih Bawipa an lawmhter lo caah Bawipa a ngeih an chiatter caah a duh lo ning an phunzai caah an vuivai caah pei Kanaan ram ah lut viar dingin ram ṭha cawhnuk le khuai le ti a luangmi ram ah kal dingin a timhpiak ko hna nain lampi an thih dih cu. Joshua le Kaleb lawng an luh cu lampi chuakmi lawng. Cucaah kannih zong Bawipa kan lawmhter ve lo ahcun tulio kan ram dothlennak zong hi kan tei la lo. Bawipa kha pakhatnak ah amah nih a kan ṭanpi lawnglawng ah Bawipa nih a kan teipiak lai ti kha kha pakhatnak ah chim ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah atu kum thar chung kan van luh tikah hin a zeilei paoh in resolution hi minung nih kan nei cio. Vei ah kum thar lai zan ah khan kan don lio ah he mino pastor nih Bible caang a kan zuhpi i zeidak nan paoh cio kha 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 Bible caang te zong kha kan a paoh cio. Taksa lei in fimnak cawngmi nih tukum chungah hihi ka ca hitin ka tei lai tiah resolution tinhmi nan nei. Siang na kaimi nih nan nei, rian a ṭuanmi zong na kan nei i a kan thinlung chung cio aho paoh nih tinhmi nei cio in a kum thar i kan hmang tawn. Le tukum zong hi siseh ti ka duhmi cu zeidah nang Bawipa caah biathlehnak na tuah? Zeidah resolution na neih ve? Khakha a biapi taktak tiah ka ruahmi si. A cheu cu khua tuat liam lo hnan maw? Zing khua va dei sawsawh i rian a va kal ko, zan a va mui rawl ei ih ko ti bantuk hna tuakmi nei lem loin tinhmi nei lo pi hnan maw a ummi kan um. Khati kan um si ahcun tinhmi kan nei a hau. Le tukum chungah hin keimah nih saduh ka thahmi cu zeidah siseh ti ka duh ti ahcun kan fale caah pakhat chim ka duh. Kan fale hi ka ram ah siang nan kai i atu ah kan ram ah atu hin kan fale kan ram a ṭhat lo ruangah kan ram kong hi an van in hriat i tlawmte kam kha cu a ṭha ngai ti ka ruah. Mah hlan ah kan mino nih a cheu nih cun kan ram kong an thei lo, an mawh lo, an chuak ve lo, kan ram sining zeitluk dah har kan ton an thei lo, ram dawtnak thinlung an thei lo. Atu ah hin an van theih deuh in ka thei i ram dawtnak zong nan neih bak hau kan fale mino. Hika siang nan kai, nan nu le nan pa hi rian kan ṭuan lai, kan va dih lai i a kan dottu ding kan fale nan si. Nanmah nih kan miphun nan dawt lo, kan Pathian nan ṭanh lo, kan ram nan dawt lo si ahcun hmailei kan kalnak ding cu khuamui khi si ko. Hiti chawnh tikah khin a muimi bak a si. Nan nu nan pa chan a dih ti kan fale nih a pakhatnak ah Pathian nan a tlaih lo, cucun fimthiamnak lei zong ah nan ṭan lo, kan ram nan dawt lo, kan miphun nan dawt lo, kan holh kan ca zong nan dawt lo si ahcun hmailei kan kalnak ding cu ve ah hiti ruah tikah khan a muimi si. Kha caah kan fale caah chim ka duhmi cu atu hin annih cu Mirang holh an thiam tuk. Mirang ca zeipaoh an cawnmi pinah a herh lo tiangin thil an hmu kho. An rel kho. An phone in YouTube ah van ti biachim ai dawh lem lomi tiangin kan fale an thei dih. Hi ah hin kam khat in nu le pa nih fale caah zeidah kan tuh ve ti si ahcun fale cawnpiak kan thiam lo. Kanmah nakin an thei deuh. Bible carin zong a cawnpiak kan thiam lo. Fale ka theih bikmi nu le pa sinin thlacam an cah tawn hin fale cawnpiak kan thiam lo kannih nupa cu cawnpiak kan thiam lo le vei ah thla tu kan campiak ko an ti peng. Mah khin nan mai fa cawnpiak ma thiam lo mi nu le pa zei hme fa cawnpiak nan thiam lo nan sareng lai he te in tin hau sila nan thin har hoi lai ning cu Nu le pa thlacam an cah poah fale cawnpiak ka thiam lo ti a si. Kha peng a si cu nu le pa tampi hi. Kan ruah ve awk cu thiam a hau lo. Pathian bia hi thiam zong thiam lo zong ah chim phot. Fale zong kha Bible ca kha relpi phot. Chim phot i na chim hnu hnu kan chim hnu hnu thluachuah petu cu Thiang Thlarau si cu. Sato Saṭia Luk zong nih minung fimnak nih mi nun a thleng lo, minung thiamnak nih mi nun a thleng lo i thlarau lawng Thiang Thlarau lawng lawng mi nun thlengtu ci a hla phuahmi kha nu le pa cu fale cawnpiak zong kan hmang lo. Cawnpiak ka thiam lo, Bible ca ka thei lo tiah anmah um ko hna seh kan ti kha takhan kan thlah hna a si awk si lo. Tu kum cun a tuah rih lomi nih khakha i zuam a si. Zan chiar te si khawh cun fale kha thlacamnak kha tuahpi ko hna usih. An kut cung te kut chuang ko sih. Na thiam thiam lo biapi lo. Na thinlung khakha na tuahmi ka Pathian nih na chimmi bia ka khat Pathian bia kha thluachuah petu cu Pathian a si. Thiang Thlarau rian a ṭuantu ding cu Thiang Thlarau si. Zawn ah zong ni na veh khuai au lio khan thawngṭha chim thiam ṭung lo. Bible siang zong kai ṭung lo, evangelist zong a vah ṭung lo kha lio ah Bawipa nih a fial le pei ni 40 kha kha lamkal kha khan a au le nan lung a thleng u a tlik pa nih a chim i mah nu ni sawm lo ne na veh khua he Bawipa nih a hrawh lai a ti. Cu a chimmi cu a thiam ṭung lo. Bawipa bia a chim caah Bawipa nih thluachuah pek le pei ne na veh khua kha tluk in ka hrawh la timi zong Bawipa nih hrawh lo um ko kha. Kha caah nu le pa zong nih fale caah zeitluk in dah tukum chungah an caah a si khawh chungin ti le rawl kan pekmi hna lawng a za lo. Inn kan hlan i hiti kan umtermi hna lawng a za bak lo. Nu le pa kan rian a biapi tuk, ṭuanvo lian tuk. Nin ni nu le pa nih fale kan neihmi hi Salm chungah fale cu thluachuah rosung bik Pathian thluachuah kan ti nain nu le pa nih kan daithlan ahcun aw kan mitthli in si te lai hi na fanu na fapa hi an hnu i a luan cang hnu i Pathian a theih lo ahcun na mit bo in ṭap law a ngah ti lo. Cucaah a caan lio si nu le pa kan tlai lo ding biapi tuk. Tukum chungah fale caah biatak tein caan pek kan hau ti kha chim ka duh. Cun fale zong nih nu le pa hi caan thiam lo le Laitlang in a hongmi nu le pa an si le Mirang holh hmanh an thei lo le tiah nek ding si lo. Efesa ngan paruk ah na nu le na pa kha upat hna nawlbia um mu. Nu le pa an si ruang upat hna ti si cu Bible ca nih nu le pa upat kong a chimmi nawlbia hi na nu kha ca thiam ruang upat a ti bak lo cu. Na pa fim ruang upat ti bak lo cu. A mui ai dawh ruang upat a ti lo. Na nu si ruang upat a ti. Na pa si ruangah a sinak ah khan upat ti si. Fale cheu nih cun nu le pa atu ah hin upat lomi tampi kan um kho men. Zeihmanh a thei lomi a nang te hna ca. Mirang ca zong rel kho lomi a zeihmanh chim zong ka chim hlah. Kei cu ka theih dih. Na theih lomi ka theih ka nu ka pa tiah fale nih kan ti men la ti hlah u. Ti a nung tuk. Khakha ka fale hika hin nawl kan duhmi hna si. Na nu si ruang upat, an hrin ruang bak na upat ding si. Pathian bia nih a fim ca upat ti lo kha. Tahchunhnak ah aw, na pa zu rit zong ah khin na upat ding si. Cucu zu, zu din kha usa ka pek si lo. Zu din ruangah khan upat lo um hlei hlah. Upat ṭhiamṭhiam thla tu campiak. Mifir hmanh si sual selaw upat ṭhiamṭhiam a sinak a upat ding a si. Chim duhmi cu fir le zudin kha a ṭha ka tinak si loin Bible nih nu le pa upat a kan fial tikah hin caan tampi ahcun kan nu le kan pa an a nung a nei nung kho an si, mirum hna an si ruang le a cathiam hna an si ruang le holh thiam hna an si ruang lawng ah upat dingah fale nih kan rak ruah tawn a si lo. Hringtu nu le pa an si ruang caah a sin an sinak tu ah khan upat u tiah Bible nih a kan cawnpiakmi si. Cu nu le pa upat ahcun thluachuah hmuhnak a si tiah Pathian bia nih a kan cawnpiak caah kan fale nan biapi tuk. Nanmah kut ah kan miphun a um, kan biaknak zong a um. Phundang kan chim ahcun Pathian kan i pehtlaihnak zong nanmah kut a um. Kan fale tampi Bible siang nan kai, kan a lawm tuk, Pathian nan duh. A tangmi a kai lomi zong nih Bible siang nan kai lo zongah nan thinlung tak in Pathian a seh chiu, Pathian i bochan u. Kan pastor te zong an kum upa te lai, pastor an ṭuan kho lo caan um te lai. Atu i nan pa le Khrihfa pa ṭuanmi pawl zong nu pa ṭuanmi hi kan kum kan ter lai, kan i dinh caan um lai, kan thi te hna lai cu. Atu kan fale nanmah hi nan si cu. Nanmah nih nan kan chan tikah maw atu tampi kan theihmi Mirang biakinn tampi an khar i aipum an um ti lo ti hna ka Chinmi kan si sual lo ding hi kan fale nan kut a um. Cucu atu ka chimmi pawl Kha pawl vialte a tak in nan tuah a si ahcun Bawipa bochannak he nan hrinmi nan fale kha kha bantuk in nan van khaih ve hna si ahcun nan fale nih nan fale cu nan tu le kha an khaih ve hna si ahcun kan miphun hi zei can hmanh America ah mipem kan si zongah zeitik hmanh kan tlau la lo. A nung Pathian ai bochan pengmi, a thei pengmi, a ṭihzah pengmi kan si ko lai. Chin miphun kan ṭhanchonak tham cu Pathian ruang pei si ko cu kan thei dih ko cu teh. Kan pa tawte nan kan chim, thawngṭha chimtu nan kan chim lengmang zeidang ruang si ṭung lo. Kan fim ruang a si lo, kan pumrua ṭhat ca a si lo, kan ṭhawn ca a si lo. Kanmah tham cu kholhma rak thei lomi kan si. Kholhma hmang lomi. Hlan lio ah kan khuai pa reng pan timi hi ai kholh bal lo an ti le tisan lum le an khol an ngen lengmang an ngen lengmang la a rim dong ti lo an ti a hnu ah an thei ma a chungah banyan zun khat an chuah an ti cu a ruang ai kholh bal lo ti si caw hlan lio cu si tak cu kholh um lo cu zarh khat voi khat kholh hna kha kholh ngai dok an rak rel ko cu le cu ca cun cu bantuk miphun cu dahaw anung Pathian atu bantuk Pathian bia missionary thawng ṭhan a kan kah ruang dakaw Washington DC hna zoh hmanh kan zam meng man lo tu ah hei huai hau pawng te ah hi tluk lai mi nangmah keimah mirang holh zong a thiam sasai lomi hi tluk Pathian kan thangṭhat kho tuak hmanh si zei ruangah Pathian ruang do si cu Pathian thei hlau si law zei hme kanmah hika kan phak hnga Pathian ruang bak a si ko. Kanmah kan miphun huap tein cucaah zeizong kan simi ni ni kan simi kan dirhmun kan zeizong vialte a zeidang ruang hmanh si lo Pathian ruang bak a si ko. Kha caah kan fale zong nih Bawipa fek tein i tlaih ko sih. Nu le pa zong nih tlaih usih. Tuan deuh ka van chim cang kha. Atu hin Bible ca hi kan rel bak lo ka theih ko. Kan zoh hna in ka theih ko pa. Atu hin kha Zephaniah timi ka van kau an ti hna ning law a cheu cu a hramthoknak hna nan kau la. Jeremiah ti ning law biathlam umnak hna kau ding hi nan tam ngai hi nan mit kan ve kan zoh hna kan theih ko hna. Chim duhmi cu Bible kan rel lo tuk cu Bible kan rel lo tuk caah khan dawhawh kan rel lo tuk caah kan rel lo le si ko. Zei zei dang ka si lo. Joseph pa bia ṭheu si ko palh cu palh si ko timi a dik tuk le kan rel lo tuk caan kan rel lo le si ko. Kha caah tukum thok bak hin keimah zong cucu kai zuam bak ve. A tuah zong ka tuah bak ve tu. Bible carel bak a hne ko si nu le pa ka chim tikah nan lungte a chia nih cun kha thil tharpi a chim lem lo. Atu zong nan ka ti ko la kan theih ko hna. Kan theih cia kan ruah cia ti chim ko nan ti ko la cu ka theih ko tampi nan ka ti ko la ka theih cia si maka maka nan timi kha tuah bak hmanh usi a tuah bak i van tuah ka hau. Tuah lo cun Laimi hi kan theihmi cu a tam tuk cang aw. Kan theihmi cu theih ding dah um ti lo ti ding khi si. A nunpi tu in kan har tuk le si ko kan nunpi lo le kha ca tampi kan ti kho lo hmanh ah tukum chung cun nu le pa zong nih kei cu Bible carel kan sawm ko hna. Keimah zong nih ka tuah ve kai zuam atu zong tuah ve kai tim ka tuah cu amah zeidang thil thukpi le thlarau biathli biathup kha chim awk kha kan thiam hna lo. Kei cu kan sawm duhmi hna cu Bible ca bak hi rel ko sih. Kan huam lo zong ah i hne hmanh usih. Atu tham cu a cheu cu nikhat in Bible ca a rel bak lomi kan um ko la atu in ka zumh ko. Facebook cu a caan nan Facebook ka bih tawn le hring dildel tein 24 hour hring dildel tein um peng. Ka ti tikah keimah a rak zoh tuk ve mi ka lo ai. Kei cu ve kan kan kanmah member cu ka ti le a caan cun Facebook hi kan zoh pah tawn hna cu ve ah ṭhohhlan zi ka rak ṭuan pah cu Facebook kan zoh caan hna a cheu cu a caan i ka zoh han Facebook a hring peng mi kan um. Bible ca kan rel lo i Facebook kan zoh tikah cu Facebook si kan hmuhmi cu thil ṭhalo si cu sek kong te hna ke ningcang lo a cawlmi pawl Cucun atu lio ram dothlennak kong, thah le nawn kong, kha bantuk rumro kan thinlung ah kan zoh peng tikah cun zeitla kan thinlung ah rian a ṭuan cang. A thlarau nemmam cu a zei thlarau cu chim hlah, kan sinak dawh a ṭhawng chin lengmang ko cu. Kha bantuk si tikah hin Pathian bia thlarau kan ṭhawnnak ding ah a bia cu kan ei bak ve hau ko cu. Cu zong cu ka chimmi nan theih cia te a theih cia te nan ti hoi ko la. Rawl kan ei lo cu kan paw a ṭam ko cu teh. Tuzing ah rawl ei man lo nan um cun nan chung lin ko la tun cang ah. Rawl kan ei cu kan paw khim le rian kan ṭuan zong a nuam, lam kan kal zong a nuam, zei kan tuah poah ah hnangam tein kan um. Rawl kan ei lo cu kan buhri, rawl kan ei ah cu kan paw khim. Cu bantukin vawlei thil a simi lawng te kan tuah tikah mi kong ceihnak maw, mi ṭhatlonak kong chim maw, Facebook chung i thil ṭhalo maw, Viber chung i thil ṭhalo maw, media hi pawl vialte i thil ṭhalo lawngte nu le pa tampi nih caan kan pek tikah zeiti hmanh thlarau le kan ṭhawnnak cu a um bak lomi si. Arsa soup ei lo cun zeitik hmanh na ṭhawng bal la lo. An fangkha lawng te ei law ve ah na ṭhawng la lo a fiang ko. Rawl thaw ei bak lawng ah kan ṭhawng ve. Cu bantukin Pathian bia rel loin vawlei thil lawng te Facebook lawng te kan zoh, Viber lawng te kan zoh, vawlei thil lawng te kan tuah si ahcun zeiti-hmanh thlarau lei cun kan ṭhawng lo hrimhrim cu a fiangmi si. Kha ca tukum chung bak na i zuam a si. Tuah fawn a si, Bible rel bak a si. Nikhat ah chapter pakhat ta cu rel a si. Tukum chungah hin biakam thar tar chuah u si timi tarkat i nei u si. Mathai biathlam tiang tal hi aning ka chuah lo hmanh ah 2023 cun chuah bak u si timi nei u si law kan neihmi kha a tak in an he u si law thlacamnak te cu kan tuah si ahcun nin nih nu le pa zong kan ṭhawng la. Bible ca kan rel lo nain thlarau lei han ṭhawn ngai kan i tim hoi cu. Thlarau lei han hlawp tlo ngai kan i tim hoi cu. Sa David lah te hna thawngṭha chim, evangelist thawngṭha chim kan ngaih tik anmah bantuk hna sa mah mengku te pawl mu chim khawh ve kan duh cu. Zeitin hme kan si khawh la kan nih cu kan rel lo cu te. Pathian bia kan ei lo i kha bantuk ṭhawn ngai kan duh cu lih lawng te kha ca kan ṭhawn khawhnak ding cu nin nih hin Bible rel bak si. Thlacam bak a si fawn. Cucu huam lo zongah i hnek bak tukum cu keimah pumpak thawk in a hnek bak a hnek dingah cucu sawm kan duhmi hna si. Nu le pa kan dihlak kan theih ciami si ko. Sihmanhsehlaw i zuam hna usih. Johan thawngṭha dal hra a hme pahra ka zaangfahnak te nan van ka kah piak kho maw? Kha mifir cu fir duh le thah duh le hrawh duh lawng ah an ra. Kei cu nunnak kha an ngeih i duhdim tein an ngeih hna hnga caah ka ra. Bawi Su nih a chimmi si. Mifir cu fir duh, hrawh duh, thah duh a fiang tuk. Kei cu nunnak duhdim tein an ngeih nakhnga caah ka ra ti i Bawi Su a ratnak cu a bia a chimmi ka si ko. Nun duhdim kan duh ahcun amah kha fek tein a tlaih ka si ko. Kan ralpa Satan nih cun fir duh, hrawh duh, thah duh lawng a ra kha ka Pathian bia kan hmuhmi. Galati a ngan panga hme pakhat te ka zaangfahnak in a luatmi kan si cang, Khrih nih a kan luatter cang, cucaah fek tein dir law sal ah khan i ser ṭhan ti hlah u. Khrih thawngin miluat kan si. Miluat kan si nain caan tampi ahcun Khrih sal si loin vawlei sal ah Satan sal ah kan a cang. Thintawimi cu thintawi sal, hakkaumi cu hakkauh sal, mi kong ceih hmangmi cu mi kong ceih sal. Bible rel huam lomi cu Facebook lawngte zohmi cu Facebook sal khakha kha a pathumnak ah Jeim a ngan pali pariat Pathian cu naih u law an naih ve hna lai ka te kha si ko. Pathian hin ka naih u ti cu naih zem nih naih u law an naih ve hna lai ti bak si ko. Kannih cu kan naih duh lo cu te kan hlat tikah cu zeitindah Pathian a kan naih lai Pathian bia bak si. Cucaah cun mah zong nih rak naih ve hau. Kan naihnak ding cu ka chimmi Bible relnak zong naih a hau, thlacamnak zong naih a hau, pekchanhnak zong naih a hau. Khakha a si. Cucun a van sau pah cang le Kolosa ngan pahnih paruk kha zaangfahnak in Jesuh Khrih cu nan Bawipa nan a lak cang caah amah he i pehtlai nung u. Khrih cu nan Bawipa nan la amah he pehtlai nung u aw kha vial kha si ko a van kap ti lo. Cucaah Khrih he pehtlai nun hi Pathian bia in a kan fialmi si. Amah he pehtlai bak in nung u, zeicah na bawi le khamhtu na cohlan cang caah ti kha si. Efesa ngan pali 26 zaangfahnak in Na thin a hun ahcun na thinhunnak kha sualnak chungah an luhpitu siter hlah, cun na thinhunnak cu ni tlakter hlah, khuachia kha caan ṭha pe hlah. Bia nan ruah tikah mi ca ṭhatlonak bia hmang hlah u, mi ca san a tlaimi a herhmi zawn i ṭhatnak a chuahpitu le a theimi thluachuah vanluhnak a petu ding bia lawng kha hmang hna u. A fiang tuk fianter hau lo. Kha vialte kha tuah dingah a kan fial. Efesa ka van chim ti la lo kha cu ka chim cang. Le kha vial kha van si ko selaw. O cucu Roma ngan 12 a hme pahnih kha zaangfahnak in hi vawlei kal ning hin kal lengmang kal lengmang ve ti hlah u. Sihmanhsehlaw sihmanhsehlaw nan nun nan chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dihumnak in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a thiangmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi a si. Hi vawlei kal ning kal, kal lengmang ve ti hlah u tiah Paul zong nih a kan chim i atu ka chimmi vialte vawlei thil kan tuah tawnmi vialte kha kha vialte kha cu vawlei kal ding si. Kha khan kal ti hlah u ti Pathian bia nih kha kha a kan cawnpiak mi si. Le kha vial kha van si ko seh kah ding kha cu le cucaah a van sau ngai kum khat voi khat kum hnih voi khat hrawng tin mi si caah khan van ka ruat thiam law zeicah ti cu caan sunglawi si caah khan kanmah bia kan si ko dih tikah sape nih zong ai pum ding an um lem lo le van ruat thiam ko le a donghnak bik ah atu cathiang ka relmi Hebrew dal 12 caang khat caang hnih te kha zaangfahnak a donghnak ah van kah piak u law kha Hi tluk in vanrang zat in a tammi tette bu nih khan kannih cu an kan kulh. Cucaah cun lam a kan dawntu thil paohpaoh le kan tlaihchan pengmi sualnak vialte ka hlaw hna u sih law kan hmai i chiah piakmi tlikzuamnak ah i zuam u sih. Jesuh kha fek tein i zohchih u sih. Amah cungah cun kan zumhnak cu a hramthawk in a donghnak tiang a um tiah Hebru caṭialtu nih Hebru dal 12 caang khat caang hnih le bang cu CBMC nih kan tlangtar kan mutu si. Hihi bak hi kan a chiahmi si. Le cucaah hika hin nan tlaihchan pengmi sualnak kha mertak u, kaltak cang u. Pathian bia hika a kan chim i hmailei ah kal u, tlik zuamnak ah i zuam u. Cucun Jesuh kha fek tein i zohchih u sih. Zeicah kan zumhnak cu a hram thawn a dongh tiang Jesuh Khrih cungah um tiah ti bantukin tukum kum thar chung kan kalnak ding zongah thil ṭhalo kha Bawipa Pathian bia nih kaltak in thil ṭha kha fuh a kan fial. Lot nupi zong kha Sodom khua in an chuah lio ah a luat nain a nun hlun a nun hlun a ngeih ruangah ai mer ci te tung ai tang i Pathian a kamhpiakmi ram zong hmunhma zong a phak lo bantuk khan kannih zong kan nun hlun a simi kan tuah tawnmi Pathian a duh lomi vialte nun hlun Satan pennak nun phundang cu Egypt nun khakha kan tlaihchan si ah khan cun Bawipa nih a kan timhpiakmi hmun le hma zong kan phan kho lai lo. Cucun thluachuah a kan kamhmi zong kan co kho lai lo. Kha caah hmailei thil kha Paul nih hnulei thil kha philh in hmailei thil kha benh zuam u ti a ti bantukin atu Pathian bia zongah hmailei ah kal u sih law hmailei ah chiahpiakmi a tlik zuamnak a zuam u sih. Cucu nan i zuam tikah cun Jesuh kha fek tein i zohchih u sih. Jesuh chungah kan zumhnak a hram le donghnak tiang Jesuh chungah um a ti bantukin tukum kum thar chung kan kalnak zongah Bawipa Jesuh Khrih kha kan zumhnak hrampi si caah amah kha i zohchih ko selaw fek tein kum thar kan kalnak zong Bawipa nih a thluachuah kan pe cio selaw kan member zong kan kilveng seh. Bawipa nih tukum caan kan hmanmi hi kan ca thluachuah a hlei in kan hmuh deuhnak kum zongah si selaw Pathian bia kan lawmh deuh kum a Pathian bia kan rel deuh kum thla zong kan cam deuh kum le amah he thuk chinchin kan i pehtlaihnak a can khawhnak a ding caah tuzan lei caan ah Pathian bia kan ruahmi hi Pathian nih kan zapi caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tampi kai lawm.